Governu liuhusi Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Bendito Freitas, kinta ne'e klarifika kona-ba prosesu deslokasaun Forsa Tarefa Konjunta ba Filipina hodi fó apoiu umanitária no protesaun sosiál ba povu no Estadu Filipina ne'ebé oras ne'e enfrenta hela problema dezastre naturál. Governante ne'e hateten daudaun ne'e governu Filipina sei iha kapasidade rekursu umanu natoon atu responde dezastre ne'ebé akontese, maibé la taka dalan ba Timor-Leste atu haruka ekipa ba bainhira governu Filipina presiza prezensa Timor-Leste iha futuru. Bendito Freitas hatutan, ekipa Forsa Tarefa Konjunta nafatin firme, tanba bainhira governu no povu Filipina presiza, maka Timor-Leste sei fó apoiu hodi desloka kedas ba Filipina iha futuru. Antes ne'e iha loron 11 fulan Novembru tinan 2025, governu liuhusi Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik no Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, despedida ona Forsa Tarefa Konjunta hamutuk ema na'in 150, kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ema na'in 120, Bombeiru ema na'in 20, Institutu Jestaun Ekipamentu ema na'in haat, no Saúde hamutuk ema na'in neen. Aproveita oportunidade ida-ne'e atu transmite ba públiku kona-ba notísia Timor-Leste atu partilla asisténsia umanitária ba Filipinas ne'ebé sofre husi tufaun Kalmaegi, tufaun Tino. Ida-ne'e iha dia 6 de novembro, depois de plenária Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konvoka enkontru Konsellu Ministru Estraordináriu ida hodi fó orientasaun para Timor-Leste atu partisipa iha asisténsia umanitária ba misaun Filipinas, prinsipalmente ba provínsia ka Cebu nian. Ho ida-ne'e, iha kalan kedan ami, ha'u halo kontaktu ho ita-nia kónsul onoráriu iha Cebu, señór Romano Bin Ilaga, ne'ebé ke koordena iha ne'ebá atu bele prepara meius lojístikus nesesárius atu bele atendimentu ba ita-nia kontinjénsia delegasaun Timor-Leste atu to'o. I nune'e mós komunika kedan ho Secretary for Foreign Affairs Governu Filipinas nian, Madame Maria Teresa Lázaro, ami rua komunika por telefone, katak Timor-Leste sei fó apoiu ba asisténsia umanitária ne'ebé Governu Filipinas reprezenta hosi Sekretáriu Asuntus Negósius Estranjeirus hato'o sira-nia agradesimentu kle'an mai ita. A partir de ida-ne'e, iha orden ba koordenasaun interministeriál ne'ebé ke hala'o entre Ministériu da Defeza hanesan ajénsia ou entidade koordenadora prinsipál, Ministériu do Interior, Sekretaria de Estadu de Protesaun Sivíl, Korpus Bombeirus, no mós Ministériu dos Negósius Estranjeirus i Ministériu da Saúde. Inklui mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Preparativu sira-ne'e halo hotu, ita prepara, Timor-Leste prontu atu bele bá duni. Iha tempu ne'ebá ita kontaktu mós Aero Dili, nu'udar transporte ne'ebé ke iha altura nesesáriu atu bele lori ita-nia kontinjénsia ba ne'ebá. Ho ida-ne'e mak preparativus la'o, koordena la'o di'ak hotu kedan, hosi parte defeza halo koordenasaun, inklui mós ho ita-nia Ministériu das Finansas, Ministra das Finansas, i iha dia 11 loraik, ita-nia Primeiru-Ministru ho mós membrus governu sira ne'ebé ke relasiona institusionalmente ba koordenasaun ne'e. Hotu-hotu iha 3 horas ami hasoru malu ita-boot sira iha ne'ebá, Ministériu da Defeza, atu bele haree preparasaun ikus, atu ita bele deploy, destaka ita-nia kontinjénsia Timor-Leste ba apoiu misaun umanitária ba Filipinas ne'e. Tudu preparadu. Agora, ami mós kontaktu hosi Diretór Jerál Asuntus Ázia no Oseánia, hosi MNEK, ita kontaktu para bele iha autorizasaun espasu aéreu Indonézia nian, no mós Landing Authority Authorization iha Filipinas. Ida-ne'e kontaktu. Ami mantein hela kontaktu, i espera katak dia 11 kalan ne'e bele iha desizaun ruma kona-ba aprovasaun hosi espasu aéreu, landing permission, atu nune'e ita-nia misaun ne'e dia 12 horisehik 10 horas ne'e sira bele arranka ba Filipinas. Kontudu, ida-ne'e mak importante tebes katak iha enkontru koordenasaun téknika, koordenasaun polítika nivel altu Filipinas nian, Asistente Sekretáriu ba Negósius Estranjeirus, Bolívar, señór naran Bolívar, ho mós Undersecretary ba Defeza nian, señór Cabreiro, sira halo reuniaun iha Manila, nivel polítiku, i sira deside primeiru atu agradese tebes Timor-Leste nia partisipasaun ba misaun ne'e, sira agradese. I asuntu hanesan Prezidente da Repúblika Filipinas, Bongbong Marcos, mós hatene i apresia tebes ita-nia jestu, manifestasaun para atu bele fó apoiu misaun ne'e ba ne'ebá. Maibé sira dehan katak, neste momento, Filipinas iha manpower sufisiente atu bele halo operasaun de limpezas iha Filipinas. Saida mak sira presiza maka apoius materiais, goods. Ne'ebé agora, asuntu ida-ne'e, horisehik transmite ona iha enkontru ho Primeiru-Ministru, atu Timor-Leste bele fó apoiu finanseiru. Nune'e atu bele tulun Filipinas ba situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante tebes atu bele klarifika ba públiku, tanba ita hatene katak meius de komunikasaun sosiál mós fó sai ona informasaun katak ita-nia kontinjénsia parte horisehik ne'e, dia 12. Maibé realidade tanba desizaun polítika husi Manila, governu Filipinas nian. Ne'ebé ita mós konkorda, maibé la'ós desizaun ida atu kontra ita, lae, sira hatudu mós sira-nia atensaun, sira-nia respeitu, apresiasaun ba ita, i sira dehan sira iha sira-nia manpower, rekursus umanus sufisiente atu halo servisu, nune'e sira husu apoiu. I governu Filipinas, prezidente deklara hanesan anu de lutu, maibé seidauk hanesan loke nesesidade ida abertu ba kona-ba apoius internasionais, sira sei buka responde internamente. Agora, fila fali ba ita-nia ámbitu de kooperasaun nivel rejionál, hanesan Estadu membru ASEAN. Ida-ne'e importante tanba ita foin sai membru foun, iha dia 26 de outubro, ita hasoru kalamidade ne'ebé ke afeta um dos Estados membros, Filipina, ita prontu atu. Ita-nia jestu ne'e de'it mós importante tebes. Portantu, a manifestação de solidariedade, fraternidade, é uma vocação universal, chamamento ida ba povu, ba nasaun hotu-hotu, atu bele tulun malu. Ne'ebé ita-nia situasaun hanesan ne'e, ita prepara, ita-nia forsas de defeza sira preparadu, kontinjénsia, membrus hotu preparadu para kualkér tempu, kuandu iha mudansa de desizoens, sira husu apoiu karik ita prontu. Ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Ida-ne'e, ita sei ko'alia ho nivel Konsellu Ministrus, depois maka deside iha ne'ebá. De faktu, ha'u ko'alia ho Primeiru-Ministru ona, mas ne'e desizaun Konsellu Ministru nian. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.